Good morning. Matindog po ang gabos. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran kan Ama, nin Akin, nin Espiritu Santo. Amen. Ang pagsulsul nin kasalan, kagurangan kong Hesukristo, Diyos na totoo, asin tao man na totoo, kagibo asin kagtubos sa kuya. Nagsusulsul akong gayo nin tudok na pagsulsul, nin si pagkasala ko sa imo, huli kan sinanglita na pagka-Diyos mo, asin huli tanamumutan takang urog sa gabos. Kaya naghulaw na ako nin totoong paghulaw, nindain na mayong pagkasala liwat, asin nin paglikay kuman sa mga pag-alaman gabos, na ipagkakasala ko sa imo. Naguhulaw naman ako nin pagkumpisal, asin nin pag-utob kuman kan mga penitensya, na itutugon sa ko nin pagkukumpisalan kong Padre. Tara kagurangan kong Diyos, idinudulot ko sa imo, an buhay ko, asin an mga gibo ko, patin an mga sakit ko. Tabayad ko iyan kan mga kasalan ko gabos, asin nananarig na gayo ako, kan pagkahirak mong daing kasagkuran. Ta ipapatawad mo sa ko, iyan hulinin si mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus, asin ta itatao mo sa ko, an mahal na grasya mo, na iyo kong ikalikay sa maraot, asin ikapagdanayon sa marahay, sagkod sa pagkagadan ko. Amen, Jesus. Himno, bukahon mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo, gabos sa pag-umaw mi, pagbantog kan ngaran mong nangungurog, an puso mi hugasan man kandigtang mga kasalan, an huna-huna siring man sa gibong may pag-alaman, asin papaglaadon mo ang puso nin mga tao sa pagkamuot sa imo, kan pangadji nin rosaryo, kan maliputok mong ina si Virgen Santa Maria, asin papagkanigua madangog ang pag-agagha. An samuyang pag-apod sa imong aking si Jesus, sa atubang mo, mabantog sa gabos pang mga santos, huling kasanto-santusan, an aki mong sinanglitan, pagka-Diyos, kasaro man nin Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay asin nangangaghadi, man sagkod sa daing kapinunan, asin daing katapusan. Pamibi sa gabos na aldaw, o daing kasagkuran na ilaw, ama kanin ikaduang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinasasalamatan mi nindaing katapusan,
Huli kan pagwaras mo, patin pagbugtak ki Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkaniguan na kamahalan. Liwanag asin kahalangkawan sa pagkaniinang totoo, kan bugtong mong aki, inang kasanto-santusan, asin bantog sa esposa ni Espiritu Santo. Magdalita ka mahal na rena, na ipagwaras mo ang say mong mga biyaya, asin kahirakan mo man ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya nin kagurangnan tang Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin sa mga herihiyas, na magpakamidbid kan totoong karahayan, patin ikahirak mo sa muya, ang sa mong hinahagad kay ning nobina, kung magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo, awot pa. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadian mo, mangyari ang buot mo digdi sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Dalit, o malinigo na prinsesa, aki ni Diyos Ama, pinagpataratarakan ni Gabriel pagsugua. Ang aking bugtong ni Diyos at simong tulak, nag-irok, pinili kag pinaurog sa mga babae gabos. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, pati ng Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw sagkod sa pagkagadanya mo. Amen. O kabanal-banali na Virhen Maria, nakagurangnan niya mo, mantay ka ang pinagkakanigo na ina kan aki nin Diyos, na daing kasagkuran, na itinaos sa imo ang pagkamidbid asin kaliwanagan, na ikinarliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagangayo-ngayo kami sa imo, napaliwanagan man kami, ngunyan nabuhay pa, asin sa oras din sa mong pagkagadan, asin tawan mo kami nin bagsik na sukat, ikatumang niya mo sa mga kaiwal, nin sa mong kalag, tanganing dai kami mapanguyog, umadayaan kan sa indang mga pagsugot, asin magsari giraray ang samong pagtubod, sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo, awot pa. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay ang mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo ngunyan sagkod sa pagkagadanya mo. Amen. O paladan na Maria, nin Espiritu Santo, pinagpataratarakan Simeon asin ni Ana, inumaw kang daing siring kan mga pastor sa Belen, malinaw urog sa salming ang sa imong pagkaberhen. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw sagkod sa pagkagadanya mo. Amen. O kagurangnan niya mong kasanto-santosan na Birhen Maria, pinili ka nin Diyos sa daing kasagkuran, nakikimahira kami sa imo na dai mo kami suhayan sa oras din sa mong pagkagadan, na ipaharayo mo sa mo antibaad ng kapangyarihan nin sa mong kaiwal. Awot pa. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo ngunyan sagkod sa pagkagadanya mo. Amen. O ina nin Diyos Aki, babaeng urog kabini, paggalang man ibinati ni Isabel Simongani, ikaan urog kapaladan sa gabos kay ning kinaban, pinili ka na iidkan kan aki nin Diyos na mahal. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, ang Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw sagkod sa pagkagadanya mo. Amen. O Birhen Maria, kasanto-santosan asin kagurangnan niya mo, huli tayo ka ang piniling esposa na namumutan ng Espiritu Santo, asin ta pinakapano kanin grasya, siring man na ikahirak mo sa oras din sa muyang pagkagadan, na ipagwaras sa kalagnya mo ang mga mahamison na pagkamuot, tanganing humamis sa samo,
antibaad ng mga sakit, digdi sa daga, awot pa. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay ang mga babae gabus, asin urog pakarahayan sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo ngunyan sagkod sa pagkagadan niya mo. Amen. O simbahan na mapalad nin Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ilaw ikaan ilaw, ina ko, paliwanagi kang grasya mo, an puso nin mga tao, butungan na mapasa imo. Pamibi sa ikasyam na aldaw. O Birhen Santa Maria, o ina nin Diyos aki, ilaw na pinili siring sa aldaw, puon pakan kainut-inuting gayo, nin urog kalinig na pangidam sa imo. Magdalitang ikahirak mo na manultulan migabos, an aagihan na dalan itinukdo sa muya, gibong kabanalan, siring sa kamugtakan, asin kapaladan na pinaniguan sa muya, nin mahal na Diyos, asin an hinahagad niya mo, kaining nubina, sa dakulang galang, asin kamurawayan mo, awot pa. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadian mo, mangyari ang buot mo digdi sa daga nin siring sa langit. Siring Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay ang mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, kaming mga makasaalan, ipamibi mo ngunyan sagkod sa pagkagadan niya mo. Amen. Pag umawon ang Diyos Ama, Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw sagkod sa pagkagadan niya mo. Amen. Matindog po ang gabos. Ilawikan simong bangra, kaming mga makasalan, kan simong manton sangkoban, haroy tong masuhay, kundi umibang mag-umaw, duman sa kamurawayan, ang devotos mo sorogon sa mga sakit alawon. Maluhod po giraray para sa Orasyo Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, initas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumokan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautoban sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan,
asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado, ika-21 semana sa ordinaryong panahon. Isabay naman niya to sa pamisang ini ang sa itong mga intensyones, mga pasasalamat in honor of Saint Rose of Lima, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, birthday blessings for Maria Eliza Joyce, dulot ni Jenny, Siringman, pasasalamat, dulot kan Sunwest Incorporated. Siringman sa mga special na intention for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Special na kahagadan man, dulot ni Ophelia Agripa and family, Josel Asaytono and family, and to pass the bar exam of Camille Marie on September 7, 10, and 4/10, 2025, dulot ni Marilyn Bristol and family, for successful bar exam of Sheila Kathleen Borja and April De Jesus, dulot kan Sanchez family. Sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Nina and Susan, dulot kan Tang family, sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, death anniversary of Maria, dulot kan Sales family, Gerardo, dulot ni Espinas family, Manuel, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Helen, dulot kan Esquilia family, Adolfo and Amelia, dulot kan Tan family, Jose, dulot ni Arnel Gianila and family, Adelina, dulot ni dulot kan Malaka family, William Sr. and first death anniversary, dulot ni Nida Dilomen and family, sa kalag ni Roger, dulot kan Sanyusa family, sa kalag ni Jose, dulot ni Nel Fali, Dolores, dulot kan SGTP family, Maria Anita and Milanyo, dulot kan 40 family, Sister Rafaela, dulot kan ni Tesdi and family, Norma and Wilfredo, dulot kan Asupardo Cantara and family, Father Eli, dulot ni May and Marcoso family, Susan, dulot kan Sarong Anonymous, Nina and Susan, dulot ni Rosa Tangli, Rosemary, dulot ni John Modistano, and Joaquin, dulot ni Maria Jenny Monilia. Matindog na po ang gabos, asin umaw niya to, kantaon ta po ang inot sa sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Grasya, sin katoninongan ni Jesucristo, kagurang nantan, pagkamot kan Dios, asin ang pagkisamaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akontans na mga kasalan, tayo ni magkanigaw sa pagkaselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan,
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles and Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Mayra ka man lugod sa to, ang Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa ibang banwaan na kamotanan binubuot mo, na mautod ang pinapanuga mo, tanganing sa tao kan mga kinabano na katibaadan, sa mga puso mapamugtak diyan, kung sain yaon ang mga tunay na kaugmahan, huli kay Kristo, kurang nanyamos sa imong aki, kay ba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Daina kaipuhan na kamusuratan, dapit sa pagkamot sa satong mga tugang. Hulita kamo man sana nakanood sa Diyos na dapat kamong magkaminuotan. Sa katunayan, iyo iyan ang ginigibo nindo sa gabos ng mga tugang sa Macedonia. Alagad sinasadulmi kamo mga tugang na magurugpaan sa indong pagkamuot. Mabuhay kamong matuninong, asikasuhon ang sadiring gibo asin maghanap kan para sa sadiring kabuhayan. Siring sa sinasabi mi sa indo, tanganing mahiling na kamo maninigong galangan kan mga nasa luwas kan simbahan, asin na kamo dai minasarig sa sailda. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madatong ang kagurangnan sa paghukom sa daga sa katanosan. Madatong ang kagurangnan sa paghukom sa daga sa katanusan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, hulit na guminibo siya nin mga ngangalasan. Ansayang tuong kamot, asin banal na takyag, nagdara sa tuya nin kaligtasan. Madatong ang kagurangnan sa paghukom sa daga sa katanusan. Maghagubhob ang dagat asin ang gabos na yaon dyan. Magrukyaw ang daga asin ang gabos na nag-ierok dyan. Magparakpak ang mga salog asin ang mga bulod, sarabay na magkurahaw sa kaugmahan. Madatong ang kagurangnan sa paghukom sa daga sa katanusan. Sa atubang nin kagurangnan na madatong, hulita siya madatong sa paghukom sa kinaban. Hukuman niya ang kinaban sa katanosan, asin ang katauhan tatawaning kahusayan. Madatong ang kagurangnan sa paghukom sa daga sa katanusan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
kagurangnan, mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal ebanghelyo, sinurat San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip na Jesus ang parabolang ini, ang kahadean ng Diyos sa kagabaing, sa sarong tawo na mabaklay, inapodan sa iyang mga surugon, asin, ibinalat sa indan sa iyang mga rugaring. Ang saro, ibinalat 5,000 plata, sa saro 2,000, sa saro naman 1,000. Susuga sa indang mga kakayahan. Dangan naghali. Ano inilatan ni 5,000, tulos ipinagnegosyo, asin nakaganansya ni 5,000 pa. Ano winalatan ng 2,000, siring man ang ginibo, asin nakaganansya man nin 2,000. Alagad ang ang winalatan nin 1,000, nagkalot sa daga asin duman tinago ang kwarta kan sa iyang kagurangnan. Pagalis tinalawig na panahon, nagpuli ang kagurangnan kay itong mga surugon, asin hinanapan sinda kung ano ang ginibo kan kwarta. Nagranian, winalatan ng 5,000, asin ipinailing 5,000. Daga nagsabi, kagurangnan, 5,000, iwinalat mo sa ko, uya, ako nakaganan sa ng 5,000. Ang sayang kagurangnan nagsimbag, tama, surugoon na marahay, asin maimbod. Maimbod ka sa dikit, dakula ay papaniwala ko sa imo. Lumaog ka sa kaugmahan sa imo, kagurangnan. Nagranin winindatan ng 2,000, sinagsabi, kagurangnan, 2,000, ibinalat mo sa ko, uya, ako nakaganan sa nin 2,000. Kagurangnan nagsimbag, tama, surugoon na marahay, asin maimbod. Maimbod ka sa dikit, dakula ni papaniwala ko sa imo. Sa urian, winalatan na 1,000, nagrani asin nagsabi, kagurangnan, aram ko na ika makuring tawo, ika nagaani kan bako mo man na isinabuag, asin naguguno kan bako mo man na itinanom. Natakot ako, kaya tinago ko ang kwarta mo sa daga, uyan, winalat mo kwarta sa ko. Ang kagurangnan nagsimbag, surugoon na hugakon, asin buntol. Araw mo na ako nagaani, kan bako ko man na isinabuag, asin naguguno, kan bako ko man na itinanom. Kutaan na, pinag-deposito mo ang sakong kwarta sa bangko. Tanganin sa kong pagbalik, igo akong kukobrahon, kaibaan interes. Hali asayan 1,000, asin itao sa igwang 10,000. Ulitan igwa, tatawan sa kod na sumobra, alaga dandai, hahadean sa kod kan sa diri niya. Asin ang surgoon na ukakon, itapok sa luwas, sa kadikloman. Duman ang tinangis, sinrinagot kan mga ngipon. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na agas sa indo. Saro na naman na katugdaan, kagurangnan, ang pinapayag sa tuya. Inian kalagahan kan sa tuyang paggibo, pag-utop kan sa iyong kabutan, sa paaginin pag gamit kan mga talento, mga abilidad na itinao sa tuya. Bako man karo kwartaan bot sabihin kaining mga bigasabi sa parabola, kundi it means anything na ikaw kitang kapasidad, talento, mga special abilities na kung dahil itang gamiton, dahil kita magakaigwanin maray na buhay. Kaya sa tuyang nadangog na salmo responsorial o response sa salmo, sa ibagaduman ng kagurangnan madatong sa paghukom sa daga. Kaya itong paghukom kagurangnan, siya itong pigre-refer sa parabola na mabalik asin mahanap kan ginibuhan nin sarong tao.
Sisay po ang daing kakayahan. Sisay ang linalang ng Diyos na daing kakayahan. Very, very worthless na siguro dahil na dinalang. Mayo man po kayan, except maybe for those born with so many physical deformities. Pero what do you expect naman na magigibon ninda? Ang but sabihin kang kagurang nanigdi, ito so tinawanin kadakol-dakol na kakayahan. Some are so full of talents. Kaya lang, sa kadakulan kang talentong ini, kung sa'y na pigaramit, urog ng kayo sa pagpadakula sa diri, asin sa pag-service sa karatan. Kaya ano man ang ipipresenta mo na ginibuhan mo. Kung iyan mismong tinao mo sa Diyos, o hali sa Diyos, ginibo mo sa sala o sa marao. Garo mas nabigis sabihin ang gagurang nan, ang naako mo sa iya, karatan, tamo ang gamitan mo kang sa imong kakayahan na sin talento. There's still many other talents na nyaong garo sa tuya, kaya dandeta man pigahanap, sige na sa nang reklamo, sige na sa nang compare sa ibang tao. Ang less luckier kasi sa araw kay ni, katao magkanta, katao magwaili, katao magsurat, etc., etc. We keep on comparing. Sagod na naawa na kita sa dirita. Pero sabi bagaday man ng Diyos, ang Diyos nagibo nin tawong daing kakayahan. Tanganing mayong gibuhon digdi sa daga. In fact, everybody was given his or her own talent na ipinapayagun yan sa parabolang ini. If we just bury our talent and did nothing about it, so ano ang bot sabiyon kaan? Ang Diyos walang kwenta. Ang Diyos hindi fair sa iyang paglalang. But all is fair sa kagurangnan. Mayo nin injustice, kundi gabos tinawan, whether it's talent, treasure, or money. Gabos po ini possible sa tao naghahanap, sa tao nagtatras sa kagurangnan. Kaya baga, instead of worrying, sabi ni Jesus, ask and you shall receive. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. Kaya lang, day man nagdanak, day man nag-ask, sige sa nang reklamo. So, kayo ngayong leksyon, ano ang botang gibon sa dirita? If we find out what God wants us to do, siguro, ma-decide kita to cooperate. Katulad na pyramid ang pigasabi, when God wants us to do something, He does not leave us alone. Nakita sa nang magibo kayan, orog na dakulang responsibilidad. Kundi daray tang isipon na ang Diyos kaibahan sa tinaw sa imong talent o kakayahan, nyaon po sa pagibo o sa pagtabang sa to. Tinurog ng kayo ang tabang ng Espiritu Santo. Tanganing di kita madara sa tukso, di madara sa tentasyon, di madara sa masamang kaugalian o kaisipan. The Holy Spirit was given to us by Jesus. Kaya, kung sa tuyang siseryoso ng buhay ta bilang Kristano, niyaon bagan mga ehemplo ta, Santa Maria, sa iyang pag-obey, sa will of God, up to the death, up to the end of her life, as in, kadakol na mga santo who preferred death than doing something wrong. Si Juan Bautista kahapon, si San Judas Tadeo, kadakol po na mga examples and models for us to follow. Kaya, sa tuyang padagos na pag-utob, paghanap,
sa kabuotan kang mahal na Diyos, lugod, dahil paglingawan, na ang Diyos niyaon manggiraray sa pag-antabay, sa pagsugo, sa pagtao, kang ano man na necessary things we need in order to fulfill His will. Bendisyonan kita. Pamibig ang mga tugang, taganining sa kosin sa indong atang, mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nahuli kan sa rosa ng sakripisyo nin pag-ampon, mabawi mo an banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo an mga balaog din pagkasararo asin katuninungan sa imong simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay sa minsan sain, pasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, ta sa karahayan linalang mo ang tao, asin an pinadusahan, nin katanosan sa pagkahirak, tinubos mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iyan, mga angheles, nag-uumo kan sa imong kaumawan, nagsasamban mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, mga birtudes kang kalangitan, asin mga banal na serafines, buronyog, asin maugmang nagsisilibrar. Kaya awat mo man lugod, ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mga tingog, maludok nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagalan banal, borabring gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesu Kristo, kan siya sa lugaring na buot,
Sa loiban, sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman, pagkapamanggi sa pagkaya magkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako, kamugabos, sin mag-inom kaini, tainiyang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago sin danay natipan, na papabuloson, para sa induan, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nido, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo kagurangan, kanya mo, ang kamayang pinabaya. Kaya kami nagurumdumang sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, dodolot sa iyong magurangnan. Kining tinapain buhay, singkalis, singkaligtasan. Nagpapasalamat, na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya rumdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kagabos na klero. Siringman, giramdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na ito mga nire-rekomenda, ginigiramdom sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, gabos na santo sa kaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagporan, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Katugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa dagaan siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya-munyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami hingagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan ng sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka na nagsasabi sa mga apostoles, "Toninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katoninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Kapag kanigwa siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Toninongan asin pagkamot yung kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinaawan ka mo, kantanda ng katoninongan. Peace be with you. Tugang o Yesus kagurang Yesu Kristo, nagpapadaragan sa iyong Espiritu, tanganing kita magigos, gibuhon, an sa iyang kabutan. Siyang kordero kan Dios, nagpaparakan ng kasalan kinaban, paladan mga inapod, sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa naasinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, ang daga, mababasog. Kagurangnan, namimibig kami, gibuhaan bulong, na panokan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himo kaming magtalubo, asin siring na maguswag, tangani makapagayagaya kami sa imo, sa gabos na bagay. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Awiton tang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedum, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Hevae, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris sui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tuae, vi habitaculum efitsime reretur, dignum filii tuae habit, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, Davut cuius quemaratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong ikan espiritu. mga pamibi, in Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion, kamo bendisyonan ng Diyos na makakama ng Ama, Anaki, asin Espiritu Santo, Amen. dinulutan ng banal na Eucharistia, halakaw kita sa katoninongan asin kaugmahan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.